Tujuan kami adalah untuk menyatukan Indonesia dan Malaysia dan bukan untuk memecah belahkan Indonesia dan Malaysia, guys. Itu adalah kunci utama kami untuk membuat video-video reaksi Indonesia dan Malaysia. Semoga ini message yang saya sampaikan ini sampai buat kepada kalian sahabat subscriber semua, sahabat yang sedang menonton. Sampai di sini saja. Assalamualaikum, hello hai, apa kabar good people, selamat datang, selamat bergabung kembali bersama BDT Channel. Nah guys, baru-baru ini ada satu video tular di mana Dr. Jamilin Kamilin guys buat satu video tentang budaya bangun sahur yang mengganggu tetangga. Dan saya ada buat reactions daripada video itu juga guys. Tapi kali ini guys, ini adalah jawaban penuh. Mungkin video yang sebelum ini yang Dr. Jamilin Kamilin buat itu tidak penuh dan tergantung video dia. Jadi ini adalah video penuh dan di sini pula adalah penjelasan beliau, klarifikasi beliau, mengapa beliau buat video tersebut dan ditujukan untuk siapa. Nah, mari kita nonton video ini tanpa membuang waktu guys. Let's go. 1, 2. Assalamualaikum saudara-saudaraku daripada Indonesia semua. Baru-baru ni saya ada buat satu video yang bertajuk Hentikan Perarakan Kejut Sahur. Video ini telah tersebar luas di TikTok, di IG, di Facebook. Tetapi dengan video ini saya mendapat satu kecaman yang hebat, khususnya daripada sahabat-sahabat, saudara-saudara saya daripada Indonesia. Di TikTok misalnya ada lebih daripada 16,000 komen. Di IG juga dan di Facebook. Ratusan ataupun ribuan komen-komennya itu yang mengecam video saya. Ada yang memaki hamun, saya dicaruti, saya dimaki, saya dikecam, saya diugut, saya dikata dengan kata-kata yang tidak baik. Ramai juga yang private message saya di Facebook ataupun di IG yang juga mengecam dengan kata-kata yang subhanallah, masya Allah. Saya sendiri rasa terkejut membacanya. Saya tidak menyangka kecaman yang begitu hebat daripada saudara-saudara saya daripada Indonesia. Saya juga diberitahu bahawa ramai daripada influencer di Indonesia yang juga mengecam saya. Mungkin ramai yang tidak faham dengan konteks nasihat saya di sebalik video tersebut. Dalam video tersebut, saya mengatakan bahawa budaya daripada seberang yang dibawa ke Malaysia ini seharusnya dihentikan. Saya tidak mengecam apa yang berlaku di Indonesia. Saya menasihati apa yang berlaku di sini. Walaupun budaya tersebut banyak boleh didapati di Indonesia, tetapi sudah ada di Malaysia. Nah guys, jadi ini sebenarnya adalah ditujukan khas untuk Malaysia guys, bukan di Indonesia. Ini adalah satu kesalahpahaman guys, oke? Sebab video sebelum ni mungkin agak tergantung dan tidak jelas, dan ini adalah video yang menjelaskan keadaan tersebut. Kita sambung lagi dengar, let's go. Dan sudah wujud di beberapa tempat ataupun taman perumahan di sini. Dan perkara itu menyanggah daripada keputusan pihak autoritas agama ataupun pihak mufti di sini yang menyanggah perbuatan tersebut. Di sini pihak mufti ataupun di Indonesia mungkin kita kata kalau di Muhammadiyah itu adalah lajnah tarjih, di NU mungkin ada lajnah ulama'nya, majlis ulama'nya. Di sini pihak otoritas adalah mufti. Jadi mufti juga sudah memberikan teguran supaya jangan dinyaringkan bacaan ataupun suara di luar kawasan masjid melalui pembesar suara selain daripada azan dan iqamat. Kerana apa? Kerana itu boleh mengganggu jiran tetangga kawasan di sekitar. Saudara kena faham, di Malaysia ini kami tinggal dalam masyarakat majmuk yang mana berbilang bangsa, berbilang agama. Di sini tidak semuanya Muslim. Jadi Islam itu adalah agama yang memiliki toleransi dan meraihkan semua pihak. Walaupun mungkin jiran tetangganya juga Muslim, tetapi kondisinya juga tidak semuanya sama. Ada yang bekerja siang malam, ada yang mungkin tidurnya lewat, ada yang mungkin ibu yang mengandung, ada yang ada bayi-bayi yang masih kecil, ada yang pelbagai urusan yang tidak sama dengan kita. Saya pernah tinggal di hadapan surau, yang mana surau itu satu ketika dulu sering menyaringkan suara-suara kuliah ataupun ceramahnya ataupun nasyid-nasyidnya di luar surau itu atau melalui mikrofon. Saya juga pernah ada anak kecil, isteri yang sedang mengandung, menjaga baby lagi. Di siang hari pun dinyaringkan suara nasyid-nasyid, suara-suara ceramah, dan itu juga boleh mengganggu kami. Saya pulang daripada kerja dalam keadaan penat, tiba-tiba baru saja hendak tidur, kedengaran itu dan ini. Jadi
akan ada di dalam kejiranan itu mereka yang begitu keadaannya. Dalam Islam, kita dituntut untuk meraihkan, memberikan perhatian walaupun kepada 2 ataupun 3 keluarga. Dikhawatiri kita ada menzalimi pihak lain. Dikhawatiri kita mungkin akan melanggar ataupun mencabuli hak orang lain. Apatah lagi jika di waktu sahurnya itu dibawa budaya sedemikian yang tidak sesuai di Malaysia. Saya tidak tahu bagaimana keadaannya Indonesia. Saya tidak tahu juga jika di Indonesia mungkin sudah ada teguran-teguran ke ataupun perkara itu dilihat biasa. Nasihat saya ditujukan kepada rakyat di sini. guys. Demi Allah, saya mengasihi saudara-saudara saya daripada Indonesia. Saya ada ramai sahabat-sahabat daripada Indonesia sejak saya belajar sampai kini. Nah guys, ini satu lagi penjelasan guys. Saya rasa ini penjelasan yang cukup jelas untuk mengklarifikasikan video yang sebelum ini kan, di mana tujuan video Dr. Jamilin Kamilin ini adalah menegur di Malaysia dan bukan memandang rendah tradisi bangun sahur yang ada di Indonesia guys. Jadi ini harus dipahami. Ini harus dipahami guys. Oke. Sekali lagi kita sambung nonton video ini. Let's go. Saya juga sudah banyak kali pergi ke Indonesia dan baru sahaja pulang daripada Indonesia mungkin sebulan ataupun 2 bulan yang sudah. Saya kagum dengan akhlak-akhlak orang Indonesia yang Masya Allah pertuturannya, kelakuannya, layanannya. Subhanallah. Saya begitu kagum sekali. Jadi saya begitu terkejut sekali bila menerima komentar-komentar, mesej-mesej yang mengeluarkan kata-kata yang kesat kepada diri saya. Ada yang mengatakan saya ini anjing, ada yang mengatakan saya ini bahlul, ada yang mengatakan saya ini tolol dan sebagainya. Kata-kata yang subhanallah. Kita di bulan Ramadan yang mulia. Dalam agama kita dituntut untuk mengutamakan agama kita berbanding dengan adat tradisi. Jika adat tradisi itu ada menyanggah agama, kita ketepikan dahulu. Dan agama itu adalah nasihat. Tugas saya adalah untuk memberikan nasihat. Tetapi tak semua orang yang akan menerima nasihat saya dan tak semua orang yang suka. Tetapi tugasan al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar perlu diteruskan. Soal sama ada yang menerima ataupun yang tak menerima, itu kemudian. Kalau ada yang tidak menerima ataupun tidak bersetuju dengan apa yang saya katakan, boleh saja tidak bersetuju, tetapi tidak perlu mengucapkan kata-kata yang tidak baik. Saya tidak bercakap hanya kepada saudara-saudara di Indonesia. Benda ini juga berlaku di Malaysia. Di sini juga ramai yang berkelakuan sedemikian, yang bila kita tidak bersetuju, kita akan melabel, kita akan maki hamun, kita akan mengucapkan kata-kata yang tidak baik. Itu semua bukan daripada akhlak Islam. Khususnya kita sudah di penghujung bulan Ramadan. Tidakkah kita mengambil pengajaran, suruhan daripada Allah dan Rasul, yang mana Allah kata sesiapa yang tidak meninggalkan kata-kata yang keji ataupun tindakan yang keji ketika mereka berpuasa, Allah tidak berhajatkan ataupun Allah tidak membutuhkan kepada puasa kita semua, lapar dahaga kita semua. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi SAW mengingatkan kepada kita, ketika kita berpuasa, janganlah kita berkata dengan kata-kata yang buruk. Jangan kita memaki hamun, jangan kita mencarut, jangan kita bergaduh. Jadi sekiranya perintah daripada Allah dan Rasul ini tidak meresap dalam jiwa kita, tidak kita ambil endah, kemudian kita berasa begitu sensitif ataupun kita berasa marah kerana adat tradisi kita ini diganggu gugat, sedangkan perintah daripada agama itu yang sepatutnya kita dahulukan. Saya akan terus memberikan nasihat ataupun menyampaikan apa yang saya lihat sebagai satu kebenaran. Tidak bersetuju dengan saya tidak mengapa, tetapi berakhlaklah dengan akhlak yang baik. Saya juga saudara seagama kalian. Saya bukan musuh kalian. Mungkin ada 1 atau 2 nasihat daripada saya yang saudara tak boleh terima, tetapi mungkin ada berpuluh lagi nasihat saya yang boleh diterima. Saya tidak akan membalas kata-kata tersebut dengan kata-kata yang sama juga, tetapi saya akan balas dengan kata-kata yang lebih baik sesuai dengan perintah Allah dalam Al-Quran. Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah dengan kata-kata yang lebih baik. Fa idza alladhi bainaka wa bainahu adawah ka'annahu waliyyun hamim. Boleh jadi seorang yang ada permusuhan sebelum itu, satu hari nanti akan menjadi kawan yang baik. Apa pun Nabi SAW dah bagi tahu, ad-dinun nasihah. 3 kali Nabi sebut agama itu nasihat, agama itu nasihat, agama itu nasihat. Saya hanya menyampaikan dalam ruang ilmu yang saya tahu, di dalam suasana masyarakat yang saya tahu. Siapa yang boleh mengambil manfaat, ahlan wa sahlan. Siapa yang tak mau, enggak apa-apa, bisa aja. Apapun saya doakan, semoga semua kita memperoleh hidayah. Itu lumrah sebagai seorang pendakwah. Saya juga insan
yang tidak sempurna. Saya tidak berasa hati dan saya maafkanlah semua yang berkata begitu kepada saya. Kerana itu adalah dakwah. Tapi sebagai saudara seagama, janganlah jika kita tidak menerima satu teguran ataupun nasihat itu, kita memberikan lontaran kata-kata yang tidak sepatutnya. Setahu saya tidak mengucapkan kata-kata yang tidak senonoh. Saya menjaga tutur kata saya. Tapi sekiranya ada kesilapan, saya juga pohon maaf. Saya doakan juga semoga saudara-saudara semua diberikan rahmat oleh Allah. Semoga amal soleh kita diterima oleh Allah. Jangan kata-kata yang tidak baik. Kita khawatiri pahala-pahala puasa kita ni semua akan terpadam. Selamat berpuasa dan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada saudara-saudara saya semua di luar sana, daripada mana jua anda berada. Luar biasa guys. Jadi itu yang klarifikasi daripada Dr. Jamilin Kamilin guys. Jadi kita boleh ambil di sini adalah satu nasihat guys, dan saya rasa sahabat-sahabat subscriber, sahabat-sahabat di Indonesia juga bijak untuk menilai perkara ini kan. Jadi seperti yang dikatakan tadi, kiranya ianya bermanfaat, ambillah menjadikan nasihat, dan kalau tidak apa, tidak ada masalah guys. Jadi di sini tujuan saya untuk buat video ini untuk mengklarifikasikan video saya buat reaction sebelum ini, sebab sebelum ini video yang saya react itu agak tergantung guys. Jadi saya juga mohon maaf guys kalau ada salah faham yang di dalam video saya sebelum ini, apa yang saya sebutkan itu saya mohon maaf kalau ada pihak yang terasa hati, dan moga-moga video ini mampu mengklarifikasikan dan dapat membuat kalian semua berpikir lebih bijak gitu, lebih jauh, dan bukan hanya bergantung pada satu video yang viral begitu saja kan. Jadi saya rasa sampai di sini saja. Moga-moga bermanfaat video yang saya kongsikan bersama kalian. Selamat menjalankan ibadah puasa guys. Terima kasih kerana menonton. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Dan kalau kalian ada sebarang pencerahan atau ada masukan, silakan komen di ruangan komen di bawah. Sekali lagi guys, saya mohon maaf kalau ada sebarang kata-kata saya yang membuatkan pihak-pihak tertentu tidak selesa gitu kan, saya mohon maaf. Video ini bertujuan hanya untuk edukasi dan mengklarifikasi, bukan untuk bertujuan untuk melaga-lagakan dan tidak berpihak di mana-mana pihak. Kami sebagai influencer ataupun kami sebagai YouTuber pembuat reaksi ini hanyalah sekadar ingin berkongsi dengan kalian. Itulah tujuan dan nilai kami, dan tujuan kami adalah untuk menyatukan Indonesia dan Malaysia, dan bukan untuk memecah belahkan Indonesia dan Malaysia guys. Itu adalah kunci utama kami untuk membuat video-video reaksi Indonesia dan Malaysia. Moga ini message yang saya sampaikan ini sampai buat kepada kalian sahabat subscriber semua, sahabat yang sedang menonton. Sampai di sini saja. Terima kasih kerana menonton. Salam santun, damai, dan salam silaturahmi. Assalamualaikum good people. Salam Nusantara.